Bangc diuh ndor ih nziaauc ndor ninh mbuo gorngv loz-hnoi ninh gorngv nyic nyangc nzung zoux sieqv gox. Ninh mbuo gorngv wuov yiem gu'nguaaic, yiem gu'nyuoz ga'sie mbaeqv, 3 hlaax nyieqc aeqv, ninh mbuo hiuv duqv dorn hiuv duqv sieqv aqv, ninh mbuo cuotv seix daaih gorngv 3 ndorm mbaeqv ninh mbuo daaih jiex jiem jiex zaaih gorngv 2 hnyangx gorngv ninh mbuo njaaux gorngv waac, 3 hnyangx ninh mbuo njaaux congx-congx. 3 hnyangx njaaux gorngv waac, 4 hnyangx njaaux congx-congx, 5 hnyangx nzipv nzipv lui dapv wuov kamv. 7 hnyangx aeqv, 6 hnyangx aeqv ninh mingh zoux gaeqv-ndaangc sieqv, 7 hnyangx ninh yiem, se yiem biauv, 11, 12 hnyangx aeqv ninh mbuo daaih nyei dunc hnoi ninh mbuo cing-jaa yaac hlaax nyieqc gorngv 17, 18 aeqv ninh mingh, 19 aeqv ninh ndapv bieqc nqox wuov bung nyei muonh zinh aeqv, diex maac ninh mbuo zoux kouv hiuc hnaangx bun die maa nyanc. Ninh mbuo gorngv wuov, ninh mbuo mv nyanc, zingh mborqv mbaeqv gueic tong nzengc, liuz gieqv mbaeqv hnangv wuov gueic gorx hnangv maa mueiz hnangv wuov nyei maa dueiv nor, lungh muonc aeqv yietc dimv aeqv jiez sin zouv hnaangx zaang hnaangx bun diex maac nyanc. Lungh njang aeqv ninh mbuo bieqc hunx mingh, bieqc ndau hun mingh gaatv jiu coix daaih zouv. Ninh ong-buoqc maa-buoqc mbuo gorngv nqemh ninh zoux hnangv naaiv zoux mv nzengc, mv fiou zengv. Ninh gorngv naaiv wuov diuh mbiungc wuom yangh hnangv, mv zeiz gorngv wuov ninh zoux mv nzengc nyei. Huv wuom bun ninh mbuo nzaaux hmien, ninh mbuo doqc njiec yietc norm hunh gorn mbaeqv benx yietc diuh daaih suiv gorngv mbenc hnaangx bun ong-buoqc nyanc. Ong-buoqc butv jiez qiex nyei cuotv mv nyieqc hengx jienv mbuo guaax dorh mbouv. Gorngv hiuc hnaangx bun maa-buoqc nyanc, maa-buoqc mbuoqc mv duqv nyanc, zorqv gu'nguaaz njamv jienv nzuonx biauv gen faaux coux lauz. Hiuc hnaangx bun baeqv nyanc, baeqv gorngv nqemh mv nyanc, zorqv hnaangx feqv guangc. Hiuc hnaangx bun youz faix nyanc, youz faix mv nyanc, nzam caux nzueic zunc ninh. Hiuc hnaangx bun youz diex mbuo, baeqv hlo mbuo nyanc, ninh mbuo mv nyanc, ninh mbuo king ninh, ninh aeqv cuotv gaengh. Gorngv ninh die maa jomc mv guonv, ninh mbuo gaav daav duqv biei norm nyaanh hnaangx zeih, daav duqv biei sung nyaanh zoqc, bun ninh dorh jienv norm mingh. Da'yietv dauh gou gorngv nqemh ninh hnaangx jorm mv benx nyanc. Da'nyeic dauh gou gorngv nqemh ninh hnaangx zaa. Gouv faam mbaeqv buo dauh gou hnyouv longc gorngv dorh ninh zoux gong. Biei dauh gou gorngv zunc ninh nzuonx. Biaa dauh gou gorngv mbuox ninh oix nzuonx guonv, zuov ninh gaeqv hauv ginv mbaih daaih fungx jienv nor nzuonx. Ninh gorngv wuov weic zuqc ninh nyei nqox hnyouv mv longc. Ninh daaih taux duqv 3 hnyangx aeqv, gan baeqv doic gou doic maa-buoqc doic hnangv hnyouv mv ndaauv, ninh mv yiem duqv. Ninh cuotv gaengh mbaeqv ninh diex maac bun 3 cie nyaanh. Ninh nyei baeqv zoux juon mv benx, gaav cie bienc ninh nyei daaih mingh zuoqc juon nzuonx. Ninh aengx maaih cie bienc. Ninh youz gorngv auv dorh ninh mingh, dorh ninh nyaanh mingh zoux cing-jaa, zorqv ninh wuonc jienv huaav maaih laanh nor nyanc kungx hnaangx. Ninh nyei yiem biauv ninh zoux duqv 18 yiemc. Ninh gorngv ninh gou biaa dauh gou dauh hnyouv longc ninh bun yiemc, bun ninh gou, ninh gou fungx jienv ninh nor nzuonx, nzuonx taux ndaamv-jauv cingx daaih buangh zuqc ninh nyei nqox mingh doqc sou gaux, nzuonx taux ndaamv-jauv ninh gorngv mbuox ninh nyei nqox, ninh nyei mingh gorngv nzomz dauh nyei, ninh nyei sai fienx jiem ninh mv dorh, nduqc dorc sai fienx jiem ninh an jienv wuov aengx bun ninh nyei nqox mbuo aengx gorngv da'nyeic dauh auv daaih se zoux mangc gaax hnangv duqv ninh nyei fai. Ninh nyei gou mbaeqv hnyouv ndaauv, haaix nyungc guov zungv mangc ninh nyei gou nzie ninh hnangv, ninh nyei gou mv nzie ninh guonv ninh yaac haiz ziangh yiem ninh gou guov haiz yiem yaac mv duqv. Nyei ninh mingh guonv ninh daaih mv haiz gorngv jangx taux ninh mbuo ziouv mienh, dieh hnoi ninh mbuo ganh samx ninh mbuo ganh hnamv. Ninh mingh mbaeqv ninh auv lorz ninh nqox lorz duqv dauh auv daaih hnangv ninh nor ninh mv gorngv aqv. Hnangv ninh nor mbaeqv ninh daaih doqc zaux suiv torng hnangv, ninh se gaeqv caeng daaih zoux hnaangx guonv, zoux hnaangx nyei, zoux hnaangx caeng zouv hnaangx guonv ninh yaac mv nzuonx. Mba'hnoi mbaeqv cie faaux wuov jiex guonv aengx daaux duqv cuotv daaih guonv ninh zungv mv nzuonx. Wuom mbaeqv doqc wuom gorn doqc nzengc wuom mienh guonv ninh zungv mv nzuonx. Ninh mbaeqv nzuonx deic-bung mbaeqv lungh hnoi mingh yietc hnoi, lungh muonc mingh yietc muonc, mingh taux lungh ndorm, lungh nziouv nziouv cuotv mbaeqv buatc mba'hnoi cuotv daaih buatc haaix mbiauz mbaeqv cuotv daaih yie wuov wuom laangc nyanc lungh ndorm, nyanc liuz lungh ndorm yie wuov zoux ih nziaauc, yie wuov nyei mbaengx tatv nyei cetv sing doic. Ninh aeqv nzuonx taux jauv naamh deic-bung mbaeqv ninh cingx daaih nzuonx duqv taux ninh nyei deic-bung aqv. Ninh mingh zoux mbuangz gorx-youz go mv lamh hnangv nor zoux ninh mbuo zoux mv benx. Bun ninh aeqv ninh mingh duqv kouv ninh nzuonx ninh zoux deix nzung daaih ih zanc se loz-hnoi se mbuo naaiv yiem se mv hiuv, loz-hnoi ninh mbuo mienh gox mienh mbuo gorngv cuotv daaih se mbuo ih zanc naaiv yiem mbuo aengx zuotc doic zinh jiex doic bun muoz doic dauh dauh duqv muangx. Ih zanc se mbuo yaac mv hnangv duqv loz-hnoi aqv, muangx mbuo domh nzoih jiex nzauh oc. Mv haih gorngv diqv dienx daaih bun muoz doic muangx hnangv, kiex mv benx muangx naaiv gox aqv, kiex saax maeqv gorngv mv benx muangx. Zongh zoih oix douv duongv mienh daaih muonc oix lorz deix faam ziuc sa nyienx dingv o zaaih. Nyangc se yietv fuix naaic njaaux nyinh nyouv, nyic fuix liouh haengh, sa njaaux faix o, nyinh faam fuix mbeix njaaux nyinh aac, sa youc njaaux zien o, feix fuix njaaux leiz nyaangc, cun faix o, ziemx fuix mbeix njaaux nyaangc aac, nzipc kiv orn faang longx o, luoqc fuix njaaux leiz nyaangc, dimc cuotv mbeix cangx gaax ndaangc lorqc. Cietv fuix mbeix njaaux nyaangc aac, guv jic zipv faix pou guv naaic jic, faix pou pou horngh horngh lorqc. Ziepc yietv mbeix ziemx nyinh aac, nyienh daaih muonc o, ziemx faam ziepc feix laengh nyienh zaax, ziepc mbeix ziepc luoqc naaic ziangh nyienh ngorc, ziemx cien ziemx betv mbeix nzaic nyienh jaax, ziepc juov mbeix nyic ziemx fin-kouv taux bouh dauh ndaamv ndaamv siouc pei ninh zaangc. Ei siaam mbeix mbaaix weic benx zaangc mbaaix o, junv peix sa weic baaix lorngh yie. Yietv baaix mbeix lauh yie naaic bin torqv deix o, nyic baaix lorngh yie sa bin torqv naaic torqv deix mbeix benx ziangh maaih mueiz duqv o, torqv naaic benx o ziangh sa maaih mueiz o faix. Yietv gaengh o, doz winh sorng dangh leiz o, nyic gaengh daamh doix o li ninh binc. Faam gaengh caux benx njiec horngc nzaanv o, feix gaengh caux zaangc maiv zaangc o louh zuiz. Hmz gaengh bieqc winh gatv jouh cai o, jouh cai gorngv meih gueix tin daaih o, njang loh. Sai nzengc mbeix dongh caeng zinh jouh cai o, jouh cai gorngv cing cing suiv deix yangh loh. 12 dauh baeqc naaic 12 bun suiv o, doqv njiec gorngv leih gorn ziangh daaih o, ndaaih loh. Tin-njang wuov cau benx aac, orn mouc kiv oix, orn mouc gauh singx aac singx, caux douv meix jiex loh. Tin-njang aac cau benx aac, fiuv mouc kiv oix, fiuv mouc zoih zorngc, lauh nyunc o nyei loh. Tin-njang cau benx aac, luoqc suoqv kiv oix, luoqc suoqv se naaic miuc faam zungv o zeiz. Tin-njang cau benx aac, fiuv suoqv kiv oix, fiuv suoqv se naaic miuc ziec baengv o zeiz. Dauh baeqc mbeix mbeix o leiz aac, nyei leiz zipv o, cunv siouc zipv laaix daaih yangh loh beiz. Nyienc maaic mbeix fuqv guei naaic cin binv nyouz oix, faam sorngx nyaanh zoux baeqv feix sorngx nyei zeiz. Tin-njang cau benx aac, da'nyeic daaih gouv kiv lorz, da'nyeic gorngv daaih gouv. Tin-njang cau benx aac, da'yietv daaih gouv kiv lorz, da'nyeic gorngv daaih gouv nqemh benx zaax. Da'faam daaih gouv naaic dorh nzaic muic oix, da'feix gorngv daaih gouv nzaic muic guei. Da'hmz mbeix daaih gouv jiex nyaangc, nyaangc ei naaic guei, fiuv suoqv gamh ei zunc naaic fungx muic guei. Nyaangc meix guei, weic zuqc gauh luoqc lorngx, o leiz meih njien leiz jiex. Dongh cau mbeix yie nyaangc aac, zorng jaax jomc nyaanh naaic faam ciev bienv o, se naaic jomc zongc youh bienv ciev guei. Daaih baeqv mbeix kauv juonh naaic jomc ciev bienv o, luoqc suoqv weic naaic sorngx se jomc bienv o ciev. Nyaangc zoih mbeix maaih laanh naaic kiv baeqc mbeix naaiv o, siouv zoih dongh dingc caux doix luoqc o jaaix. Zorngc dauh mbeix maaih doix liouh leiz zaanv o, cietv naaic gorx maaih duqv mbeix betv leiz zorngc eix. Dongh cau mbeix yie nyaangc aac, zorngc linh aac, zorngc jaax dunv junc aac, ziepc benx buov o, liouh buov gorx luoqc eix lorngx aac, caux nzaix hmz gouv eix. Dangh mbeix daaih gouv jiex nyaangc, nyaangc ei loh guei naaic, sa fungx muic o guei aac. Tin-njang mbeix fungx taux faam gorngv kuv oix, buangv zuqc gorngv luoqc naaiv lorngx, caux zaaix hmz o goux luoqc lorngx mei kauv juonh jamv ziex nzuonx o, buangh zuqc gorngv luoqc leiz lorngx, qouv lorz binc leiz luoqc lorngx mei nzomc dauh maaih doic jomc cai zaih oix, geuv baav gorngv luoqc lorngx dingc nyei o cai. Dingc duqv mbeix cai naaiv nyaangc yangh o, muonh zinh gorngv suiv doz liouh faix. Muonh zinh naaiv gorngv suiv naaiv doz liouh, ziex doz nyei nzuonx oix, geh muoz gorngv faaux naaiv saeng nyaangc meiv o gueix. Siou nyumc meiv domh zinh naaiv 25 oc, qouv taux jangx leiz naamh, sa nyunc saaiv o nzoih. Daaih njiec mbe gorngv bin naaiv nqormh suiv puonv oix, duqv ginv gorngv leiz naaiv nyouc, sa kiv minv o doic. Leiz nyouc mbe yiem lingc aac gorngv taanh suiv oix, zinx zeiv jiex leiz gorngv gaaix nyei o nyaangc eix. Mv diuh nzung mbaeqv yiem ninh die maa maaih ninh yiem ga'sie mbaeqv gorngv taux naaiv mbaeqv liuz ninh leiz zingh aqv. Haih gorngv gorngv bun muoz-doic duqv bun ndiev haiz duqv jatv oc. Yaac mv zeiz ganh zoqc daaih zuotc daaih gorngv duqv zien mv zien se daaih ga'mienh guanh daaih maaih ga'mienh nyei hnangv, maaih deix guanh daaih dongh wuov diuh nzung guanh gorngv ninh mv doic.